Отон кыра дьоммуннар Хатылаевтар оонньууларын, оҕолору үөрэтэллэрин көрөтүм. Онном сыырар этии барыхпын, бэйэм кырыымпаланыахпын наһаа баҕарар этим. Ол аҕам этэр этэ, аҕам ийэтэ кырыымпаҕа оонньуур эбитэ үһү диэн. Оттон үһүйээн курдук. Аны уолла сэбиэскэй былаас саҕана кистииллэрэ буолуо, улахан таһаабаттара да буолуо дии. Сэбиэскэй былааска бобуулаах, хаайыылаах буолан оннук сүтэн хаалбыта диэн этэллэр. Ол иһин булла биир куппа сүрбэ баара буолуо. Ол иһин оттон ону хайааммын. Эбэм, эбэм кырыымпалыыр эбит буоллаҕына мин эмиэ кырыымпалыахтаахпын дуу диэммин ытан эрэттэн толкуйдаан олорон диэбиккит. Онтон дьэ бэһис кылаастан аан бастакы кырыымпалыырбын дьэ аҕалаан киирбэппин. Дьэ арааһынай мас көндөйүттэн оҥорон көрө, хаптаһыны мээнэ тутан көрө-көрө оҥорон көрө. Бастаан лесканан иин тардан көрө, онтон гитара кылын даҕаны дьэ арааһынайда боруобалаан-боруобалаан дьэ син биир кылга төннөрөбүт киһи диэн. Кырыымпа атак маннык буолуохтаах диэн олох этэргэ дылы өйбөр уотай. Ону буллаҕына Чаахап Александр киинин көрдөрөн ааһар тезик ырааны. Ону тезикке көрдөрдөхтөрүнэ олох бэйэм киини курдук санаан көрөр этим. Хайдах эрэ мин маннык оҥордорбун, хайдах эрэ хайаатарбын диэн наар оннук санааҕа сылдьар этим. Ону тыаһа хайдах эрэ кулгаахпар баар курдук этэ. Туох тюрк омукка барытыгар инструмент тобу кырыымпа диэн баар буолла дии. Кылга даҕайан оонньооһун, кылы саҕан оонньооһун. Оннук оттон Ол иһин буллаата буолуо биир төрүттэрбит өбүгэлэрбит киэннэрэ өтөн кэлэ турар буоланта маннык оҥоро турар булахпыт дии. Оттон биир буллаа дии отто аныгы үйэ буолан то биир лобзик оннук маннык а так им биир саха быһаҕа ханна да бүппэт саха быһаҕынан хайаан да кыһан хайаан даҕаны то им биир тиит материал буолар хороҕо хороҕоттон тиитинэн оҥордоххо буллаҕына улахан кырыымпа эрэ буллаҕына тиитинэн оҥорорго үчүгэй тыаһа-ууһа улахан, тыынара улахан. Онтон дьахтар киһиэхэ буллаарыы сымнаҕас тыастаах буоллун диэн бэһинэн, харыйанан оҥоһуллар буллаа. Онтон тиитин буллаҕына эр киһи курдук кытаанах тыаһа-ууһа ол иһин эр киһиэхэ аналлаах дии саныыбын бэйэм. Ол иһин наар холобура эр киһи киэнэ уонна туга кырыымпата улахан буолар, квадратнай буолар дии саныыбын. Наар муннуктаах, грубай оҕус кытаанах. Онтон дьахтар киэнэ буоллаҕына үсү ийэ буоларын быһыытынан булан туох буолар төгүрүк сымнаҕас оҕус киһиэхэ сыһыаныгар тыаһа-ууһа да оннук буолар арыы кылыһахтаах остугуллуур буолуохтаах диэн наар өйбөр киирэр. Онтон оҥорорго буллаҕына киһититтэн дьахай тутулуктаах. Киһити киһиэхэ хайдах киһиэхэ оҥороргуттан хайдах киһиэхэ хайыыргыттан мас барыта мас ыллыыр диэн буолбакка киһи бэйэтэ ыллыыр диэн курдук буолуон наада буолар. Киһи эйиэхэ эрэнэр буоллаҕына, оҥотторор киһини эрэнэр буоллаҕына, то үчүгэйдик табыллар. Үс күнүнэн холобура олох үчүгэйдик иэйэн-куойан оҥордоххуна үс күнүнэн бүтэрэҕин. Киһи холобура отутун туолла оонньуохтаах инструмены диэн мин бэйэм ыал буолбут, олох олорбут киһи инструмены отто итиинэн оонньуон сөп диэн саныыбын холобура. Эдэр детсад оҕотугар дуу, оскуола оҕотугар дуу туттарар мин санаабынан булаа холобура айылҕа арааны хамсааһыны оҥоруон сөп Хаҕа үүнэн эрэр оҕо уйукката араанай чараас, араанай туоҕайым буолан холобура хайда эрэ хааллабын. Оҕону арааһынайдаан киһи уларытан кээһиэн сөп. Майгытын, силигитин да уларытыахха сөп. Холобура үстүрмүөнэ тыыттардаххына да. Иэнэ буоллаҕа холобура хоппо диэн кырыымпа буоллаҕа дии. А так буоллаҕа дии Александр Чахов хоппо кырыымпалардаах этэ. Холобура хоппо кырыымпа иһин элбэх быһалаах. Онтон төгүрүк кырыымпалар буоллаҕына холобура иһин араастаан оҥоһуллаллар быһалаах. Чороон да курдук оҥоһуллаллар, кытыйа да курдук оҥоһуллаллар да. Аны луоска курдук бэйэтэ хаһан да оҥороллор. Тирии ириэйдээх кырыымпалар бааллар билигин холобура. Тирии ириэйдээхтэр ити буллаҕына мин этиэхпин баарым тирии ириэйдээхтэргэ буллаҕа ити хотон кэнтэргэ баар буолуон сөп диэн. Или буллаҕына осеннан улуус-улуус атын-атыннык. Улуус-улуус уустара атын-атыннык оҥороллор буоллаа дии. Ол була уус бэйэтин көрүүтэ, бэйэтин истиититтэн. Кырыымпа тыаһа холобура айылҕаны кытта сибээстээх. Дьаһалыгын холобура кыылы-үөлү таһаардыахха сөп, киһилии даллатыахха сөп. Оттон тулалыыр эйгэни кытта барытын кытта сибээстээх диэн. Туох баар ата киһи хайдах иэйэн-куойан оонньуура киһиттэн бэйэтэ тутуктаах. Кырыымпаны холобура киһи возможно киһи ыллатан даҕаны оонньуон сөп, ытатан да оонньуон сөп. Чарааһыныйтаан киһи бэйэтин уйулҕатыттан, ис туругуттан тутулуктаах. Хайдах эрэ олоччугас этэ буолла, баар этэ тыас тыаһа. Түүн утуйатан даже тыаһа киирэр буолар этэ хороҕор. Хайаан да хайдах эрэ оҥорбут кии, хайдах эрэ ылбыт киһи, хайдах эрэ иһин биир тыаһатыахтаахпын, хайдах эрэ иһин биир оонньуохтаахпын. Ол оннук туганнан оттон ассоциацияланан үөскээн таҕыстаҕа. Ол этэргэ дылы эбэм оонньообута баар төрдүттэн да кэлбитэ буолуо. Ону буллаҕына наар дьон көрүстэхтэр, кырдьаҕастар көрүстэхтэрэ эн эбээн урукку оонньуур ити наар оонньуур ити дииллэр этэ. Ону холобура ол өйбөр санаабар хаалан оонньоотоҕум холобура. Бэһис кылаастан хаалаантан оҕорон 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 төһөлөөх кырыыппа да оҕолбут үөрдү диэбик. Ону ол мунньуллубатаҕа оннук же хүтэн химэлийэн оннук хаалбат эбит. Киһи бу хаһан эрэ оҥорбутум миин диэн хааларбат эбит. Ону бэйэтэ хүтэн хаалар дьоннор. Алдьанан хаалар иин диэбит хүтэн хаалар. Ханна эрэ кимнээх илдьэ баран хаалбыккын хүтэн хаал. Нэһин балай эмит оҥордоҕум дии. Оннук же. Ону хаҕан оҥорбут киһи уже атыннык көрөҕүн, атыннык атын өттүттэн көрөҕүн. Э манны эптэхпинэ маннык буолуон сөп эбит иин диэн. Онто эбээм киэнин ол этэллэринэн хоппо кырыымпалаах этэ диэн этэллэр. Ол иһин то хоппоҕо маарыннатам биһэҥэр баҕар маннык буолуо. Биһэҥэр маннык хоппо кырыымпалаахтара буолуо дии.